Hello guys, मैं जोमेटो से कुछ खाने के लिए ऑर्डर किया था। I was my order will be late. इसके बाद मैं जोमेटो सर्विस सेंटर में कॉल किया। जोमेटो बॉय आके मेरे को मुक्का मारा, मेरा खून लाल नहीं, सफेद होके बाहर आया। Hello dosto, आपका host and dost, bisa posoto norbai teisa kokborok simi twi sopailaha. Hinkhe taisingo norok ani bukung kuphur nukkhana abo Colgate se, just abo thangna ang chengra thangnani bagwi khlaimani. Hinkhe ang tini kaisa actress ni barini kok sana thangwi tongo, hinkhe ang confuse, norok sangnana tan bai confuse. Bo actress da na dancer? Ang ani bagwi no confuse wngwi tongo. Actress hinkhe to acting khaio, dancer hinkhe to dance khaio. Hinkhe chwng tamo nukha, chini aro je kokborok o je dance khainai borokno bo chwng actress hino. Je movie o acting khainai borokno bo chwng actress hino. Hinkhe chwng je dance video o mane dance khainai borokno chwng dancer na hinai bwle. Hinkhe tobo chwng borokno actress, actress hinwi sao. Hinkhe borokno chwng dancer hinwi sana nango. Hinkhe kaisa chini dancer koyekdin swkang mane boni kaisa viral video wngkha. A bwrwi sabo norok saimanna Susmita dancer. Hinkhe bo kaisa channel o interview rwkha, boni viral video no delete khaidi hinwi. A channel bo wngkha Dong Group TV channel. Hinkhe a Dong Group TV channel o bo interview rwphuru sai sakha je bo kuno drugs use khaiya, mane phekjani jinis use khaiya. Hinkhe chuwak ki phekjani jinis ya? Norok sari public, chuwak ki phekjani jinis ya, phekjani jinis ya? Hinkhe bo phekjani jinis ya, hinkhe le bo nwngwi bahai khe phekjani kwlai tongkha to sari. Pura hao kwlainai lotini kwlaijak hai, bono chwrairok nainai mwnwi tongsi mwnwi mwnwi. Hinkhe chwrairok hinkhe tamo masa jokna, o actress ba dancer twma nuwak nwgwi khe angle kwlai tongkha buini samo hinwi. Hinkhe chwrairok boni bagwi ta haimano uansuknai bwle hai. Hinkhe bo ta hinwi saka, boni viral video no delete khaidi sao. Mane bo abo hai use khaiya, mane bo kuno se hamya use khaiya, hinkhe tamni bagwi na video no delete khaidi saba. Norok uansukdi. Norok uansukdi, bo baksa hinkhe boni barini hamya sao, hai khlai hinwi borok hinkhe boni bagwi buini bagwi hamya sanai. Hinkhe ang ani bagwi bo bainai tao comment khlai norok sanai je, nwng boni bagwi bahai khe video sram hai swi musuk gara hinwi. Hinkhe bo kaisa no kaham hinkhe boni video no bo tamni bagwi nai delete khaidi saka. Hai. Hinkhe babani YouTube o kwbangma no album tongo, kwbangma no viral video tongo. Hinkhe a viral video no delete khaina dorkar, thik ase public? Hinkhe boni album no chwng naina dorkar nangya. Hinkhe boni nai nai chwng aswk views rwna nangya, million million views, hinkhe viral khaina nangya boni video rokno. Hinkhe boni hamya khlaimani video no hinkhe abono hinkhe chwng kaisa bo se ma nukya bo, boni kaham no hinkhe chwng nainai. Hinkhe actually chwng nwng kaham phunukhe chwng kaham nainai, nwng hamya phunukhe hamya bo nainai. Hinkhe nwng hamya phunukmani bagwi to bui hamya naisinai. Hinkhe nwng kaham phunuk ta, chwng kaham nai ta. Nwng abo haino tamo no delete khaidi, domki rwi tongba buino, buini channel rokno hamya khlaina bagwi nai. Hai. A kok Kokborok Hindi and Entertainment channel nini bagwi lifestyle video swnamjak tongo. Tobo si nwng boni bagwi hamya kok sao. Kuch to garbar hai daya, kuch to garbar hai. Ang bagwi to bo, boni video no delete khaidi, delete khaidi wng tongo. Hinkhe aro bo hamya khlaijak tongmani bagwino use khaijak, kuno na kuno hamya jinis use khaijakni bagwi to delete khaidi hinwi sao na bwle. Baksa hinkhe nukya karwino bo kaham. Ang sana muchungo aroni besibak borokno o video no nukya je comment khaijak, a tola bo comment khaijak, je nukjak to borok ani bagwino hamya boni bagwi comment khai tong. Hinkhe phekjak rok hai rok hinwi. Hinkhe je kaham khe comment khainai borok hinkhe nukya karwino haino blindly, haino blindly just support ni bagwi nai. Abo bagwi se borok comment khai tongo. Support khainai, angbo support khainai, nwng kaham khlai khe angbo support khainai. Nwng hamya khlaijak tongmani bagwi no chwngbo hamya ma sao. Kaham khlaijak bagwi chwng kaham bo ma sao. A jaga nwng hamya use khainai, nai nwng nogo thangphro, nini rape wngwi thaka. Hamya saya mane just saman ta imagine khaidi. Nini rape wngwi thaka, a jaga to nwng aphro sanani eba haikhe interview rwnani. Kuno jaga lai toi khamang, aphro hwnkhe headline phai khamang, Tripura ni actress bwrwi rape wngwi thaka, newspaper o tamo headline khamang. Aphro to nwng phainai interview rwnani, aphro hwnkhe lai khamang, buini channel ni bari sayong khamang. Hwnkhe aboni bagwi si sao je hamya jinis ta use khaidi hinwi nai. Hwnkhe hamya jinis use khaikha hwnkhe nini use tamo wngwi thang, nwng abo saimaya khamang. Ani bagwi sao jotono nwngo, jotono chao, tophano limit o nwngo, chao. Ani bagwi jotono limit o nwngdi, jotono limit o chadi. Abo bagwino just ang uansugo je boni bwrwi borok bwle kisa nwng phano mane control khaimaya rok wngwi thango. Ani bagwi je bobo control khaimaya wngwi thangkha na, hinkhe norok bono hamya rok tai uansukdi, just boni bo enjoyment ni somoi, boyos kom ni somoi nwngwi paijak khana, hai wngkha na, mistake wngkha na. Hinkhe ani bagwi bono thangwi norok bo hate ta ridi, bo just boni mistake phano wngna tongo, hinkhe boni mistake no chwng nakaro. Hinkhe abono life o teibo abo hai mistake wngya twi khe chwng uansugo je bo teibo kaham khlai, teibo kaham khlai, video teibo kaham kaham khe swnamthu, abo hai hamya scenery tai phunuktu. Hinkhe Ano sao je Tiprasa jotono kaham kwrwng tongdi, jotono tabuk teibo election phai tongo, hinkhe jotono kaham kwrwng khe tongkha, hinkhe o election bo kaham kwrwng khe painai, sabono norok election o vote rwnai, abo norok sai mano je norok intelligent jotono Tiprasani bagwi, agnani bagwi jotono election somoyo kaham kwrwng khe vote rwna na, hinkhe jotono kwrwngsa khe tongdi, jotono kwrwngsa khe thangbaidi, hinkhe tini bagwi chwngno o video Tiprasa ayuk lokthu.